Ku ada cerita cik bapak-bapak untuk menambah keyakinan awak. Lemo pak nengah. Kalau tidak pulanglah. Suatu kali bercerita lah kapindiang ke kudo. Ya kan? Kapindiang lah terkenal pak. Di rumah papan, rumah gadang tu kan awak bersandar di papan tu. Anyo sinan menyalik, anyo gigi awak tu kapindiang. Kapindiang di balik dinding, limpasan di balik papan, panuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan. Itu kapindiang. Laya doanya minta kawak darah awak. Nyo gigi selangsung pak. Rangi betarati dari kapindiang. Sabalut minta darah. Ustaz Rizawadi badan ambo ketek paru ambo lapar ambo ambil darah